Hello, zorqv yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Ih hnoi yie aengx maaih deix ziangh hoc daaih caux jienv mbuo hoqc taux Ging-Sou oc. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang borqv jienv wuov nzunc wuov daaih oc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih caux jienv yie kuaai Ging-Sou, yie kuaai naaiv computer, meih mbuo kuaai meih mbuo nyei Ging-Sou daaih caux jienv yie hoqc oc. Laengz zingh camv haic. Mbuo aengx daaih hoqc borqv jienv naaiv mingh oc. Yie naaiv taux gorngv taux Yesu. Matv^taai Sou nduov wuov fih hnangv nyei da'5 zaang, da'5 zaang wuov. Mbuo kuaai mbuo nyei Ging-Sou yiem wuov Matv^taai fih hnangv nyei da'5 zaang naaiv oc. Yiem wuov meih mbuo nyei sou-pin yiem wuov 1407 wuov pin oc, mv nzunc hnoi. Mbuo kuaai mbuo nyei Ging-Sou daaih caux jienv mangc oc. Yie kuaai yiem naaiv fih hnangv nyei, naaiv computer fai nduov wuov maaih dingx naaiv oc, laptop naaiv. Yiem naaiv 38 yiemc mingh. Ninh gorngv taux Yesu njaaux taux jauv win nyei jauv oc. Jauv win nyei jauv se longc jienv nyei oc. Yiem mbuo nyei seix zaangc naaiv, mbuo zuqc hoqc hiuv Yesu hiuv duqv deix jauv naaiv. Mbuo baamh mienh naaiv maaih camv nyei cuotv daaih nor, ninh njaaux zuqc njaaux taux mv deix jauv oc. Naaiv yiem loz-ngaengc waac yaac fih hnangv nyei maaih gorngv taux yiem Cuotv I^yipv wuov 21 zaang 24 yiemc wuov, Lewi 24 zaang 20 yiemc, Nzamc Leiz-Latc 19 zaang 21 yiemc naaiv ninh yaac gorngv taux mv deix jauv camv nyei oc, bun taux loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh aqv. Ih zanc naaiv mbuo buatc taux Yesu gorngv nyei se yiem naaiv 38 naaiv mbuo buatc taux Matv^taai Sou da'5 zaang 38 yiemc naaiv, Yesu gorngv oc, Meih mbuo haiz jiex loz-hnoi njaaux mienh naaiv joux waac, M'zing jauv m'zing, nyaah jauv nyaah. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou gorngv hnangv nor. Mv baac ih zanc yie gorngv mbuox meih mbuo, mienh zoux dorngc bun meih, maiv dungx jauv win. Se gorngv maaih mienh mbaix meih nyei mbiaauc bung hmien, oix zuqc liemh zaaix bung huin bun ninh mbaix. 40. Se gorngv maaih dauh mienh dorh meih mingh sic dorngh, oix gox longc meih nyei lui-houx lui, liemh meih nyei domh lui yaac oix zuqc bun ninh. Mbuo daaih mangc mingh jiex maengx daaih oc. Se gorngv maaih dauh mienh zorqv meih fungx bou aapv meih nyiex ninh nyei ga'naaiv 1 kilo jauv, meih oix zuqc tengx ninh nyiex mingh 2 kilo. 42. Maaih mienh tengx meih tov haaix nyungc, meih oix zuqc bun aqv. Maaih mienh oix gaav meih nyei ga'naaiv longc, yaac oix zuqc bun ninh longc aqv, longc. Mbuo doqc dorng mingh oc, mbuo naaiv maaih i kang hnangv, ih hnoi mbuo maaih i kang hnangv. Yiem naaiv taux 43, Yesu aengx gorngv taux, njaaux taux njaaux mienh oix zuqc hnamv win-wangv nyei jauv. Mbuo daaih mangc 43 naaiv ninh gorngv, Meih mbuo haiz jiex loz-hnoi mienh njaaux naaiv deix waac, Oix zuqc hnamv meih nyei gorx-youz, nzorng meih nyei win-wangv. 44. Mv baac Ih zanc yie gorngv mbuox meih mbuo, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux doqc meih mbuo wuov deix. Oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. 45. Meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo ziouc benx meih mbuo nyei tin-dorngh Diex nyei dorn aqv. Maiv gunv mienh fai mienh, maiv gunv kuv mienh fai mienh waaic mienh, Tin-Hungh yaac bun mba'hnoi ziux fih hnangv nyei. Ninh yaac bun lungh duih mbiungc tengx zoux longx zoux waaic nyei mienh duqv fih hnangv. 46. Se gorngv meih mbuo kungx hnamv dongh hnamv meih mbuo wuov deix mienh hnangv, Tin-Hungh weic haaix diuc horpc zuqc bun zingh nyeic meih mbuo? Liemh tengx Lomaa hungh jaa siou nzou zinh wuov deix mienh yaac hnangv naaiv nor zoux. 47. Se gorngv meih mbuo kungx caux meih mbuo hnamv wuov deix mienh gorngv waac hnangv, meih mbuo zoux haaix nyungc gauh longx zuangx mienh? Liemh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mienh yaac hnangv naaic nor zoux ni. 48. Meih mbuo oix zuqc dunh yunh hnangv meih mbuo nyei tin-dorngh Diex nor dunh yunh. Ih hnoi mbuo hoqc dorng yiem naaiv da'hmz zaang, se yie dorh jienv meih mbuo doqc hnangv, maiv zeiz hoqc oc. Yie yaac fih hnangv nyei, caux mbuo fih hnangv nyei. Mv baac dongh wuov yie oix doqc bun dongh wuov mbuo siang sienx daaih nyei mienh, bun mbuo caux jienv yie mangc jienv mingh nor, mbuo doqc jienv mingh nor ninh hec duqv bieqc hnyouv, hec duqv zieqv nzaangc wuov nyungc wuov oc. Mbuo buatc taux yiem naaiv 40, mbuo daaux nqaang daaih mangc deix 38 wuov yiemc wuov, Yesu njaaux taux jauv win nyei jauv naaiv oc. 38 mingh taux 42 yiemc naaiv Yesu gorngv taux jauv win nyei jauv oc. Yiem loz-hnoi naaic ninh mbuo maaih taux gorngv laanh zoux dorngc bun laanh nyei jauv naaic se, se gorngv meih zoux dorngc yie nor, mbuo nyei waac naaic, mbuo Iu-Mienh nyei waac nor yie mv haiz jiex, mv baac yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac naaiv ninh gorngv taux Yesu gorngv m'zing jauv m'zing, nyaah jauv nyaah, buoz jauv buoz, zaux jauv zaux. Naaiv hnangv nor, yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac nyei Ging-Sou ninh gorngv taux hnangv nor. Nduov, ih zanc naaiv eix leiz se meih hnangv haaix nor zoux bun mienh, mienh yaac hnangv wuov nor zoux bun mbuo hnangv nor. Ninh nyei eix leiz se yaac hnangv nor. Mv baac Yesu gorngv, ih zanc Yesu gorngv mbuox mbuo, mbuo mv horpc zuqc hnangv naaic nor jauv, deix jauv win naaic jauv nyei jauv oc. Yiem naaiv Yesu gorngv mengh nyei mbuox mbuo, ninh gorngv, se gorngv maaih dauh mienh dorh meih mingh gox sic fai hnangv haaix nor deix, ninh gorngv, mv baac ih zanc yie gorngv mbuox meih mbuo, mienh zoux dorngc bun meih maiv dungx jauv win. Se gorngv maaih mienh mbaix meih nyei mv bung hmien, oix zuqc liemh mv bung bun ninh mbaix. Naaiv se eix leiz taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih suonc nyei hnyouv. Yesu gorngv mbuox mbuo, mv gunv mienh hnangv haaix nor zoux bun mbuo, mbuo yaac maiv dungx jauv nzuonx bun mienh. maiv dungx zoux orqv win-orqv bun haaix dauh. Yiem wuov Lomaa Sou, mbuo daaih mangc gaax. Lomaa Sou oc. Guon zuqc nyei loh. Guon zuqc nyei. Lomaa Sou 12 zaang, da'9 yiemc naaiv, ninh gorngv hnamv mienh oix zuqc za'gengh maaih hnyouv hnamv. Liuz mbuo jiex daaih mangc wuov, gaax ninh nyei 19 yiemc wuov. 19 yiemc naaiv ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aah, maiv dungx jauv win. Oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc, sueih Tin-Hungh mbenc, weic zuqc maaih waac fiev jienv Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, jauv win se yiem yie, yie za'gengh jauv aqv. Se gorngv mbuo zoux nyei sic Tin-Hungh buatc horpc nyei naaic, Tin-Hungh ganh oix jauv win, Tin-Hungh ganh jauv. Mbuo sienx liuz Yesu Giduc nyei mienh, Baulo yaac duqv gorngv yiem naaiv, ninh yaac gorngv jienv, Yesu yaac gorngv jienv oc. Yesu yaac gorngv yiem wuov, mbuo buatc taux yiem wuov Matv^taai Sou ninh yaac gorngv, da'5 zaang naaiv Yesu yaac gorngv, Baulo yaac duqv gorngv jienv yiem naaic oc. Mbuo buatc taux yiem naaic deix, mv deix jauv naaiv, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh ganh mbenc oc. Jauv win nyei jauv naaiv mbuo za'gengh hnangv jauv mv sung yiem mbuo baamh mienh naaiv. Se gorngv mbuo jauv win daaih lorz hungh jaa ninh yaac zorqv mbuo dapv loh. Ih zanc mbuo buatc taux mv deix jauv naaiv oc. Yesu gorngv mbuox mbuo oix zuqc suonc hnyouv. Se gorngv mbuo dorngc, mbuo yaac bun mienh sueih binc mienh. Gorngv mbuo mv dorngc, mbuo yaac sueih binc, mbuo fungx bun Tin-Hungh. Naaiv se mv deix jauv se gorngv deix hnangv nor oc. Jiex mingh Yesu aengx gorngv taux, Yesu aengx njaaux taux nduov wuov, oix zuqc hnamv win-wangv nyei jauv. Naaiv se mbuo buatc taux yiem naaiv, a'jang ninh gorngv taux jauv win liuz, mv hitv ninh gorngv taux hnamv win-wangv nyei jauv oc. Hnamv win-wangv nyei jauv se mbuo maaih oix zuqc naaiv yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux deix mbuox mbuo, Yesu gorngv, meih mbuo haiz jiex loz-hnoi, naaiv se yiem loz Ging-Sou oc. Liuz 40 wuov, 44 wuov yiemc wuov ninh gorngv, mv baac ih zanc yie gorngv mbuox meih mbuo, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux doqc meih mbuo wuov deix, oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux hnangv. Mbuo nyei waac, mbuo nyei jauv se Yesu njaaux mbuo se oix zuqc daux gaux hnangv. Yiem naaiv, dongh wuov nzorng mbuo wuov deix win-wangv, naaiv nzorng mbuo nyei win-wangv naaiv joux waac, naaiv mbuo buatc taux Yesu gorngv taux, ninh gorngv, mv maaih yiem loz-ngaengc waac sou gorngv taux naaic nzorng mienh joux waac fai hnangv nor oc. Ninh gorngv taux, mv baac yiem I^saa^laa^en nyei mienh naaiv, I^saa^laa^en mienh nyei mbu'ndongx nor, ninh mbuo dauh dauh zungv zipv yaac nzorng ninh mbuo nyei win-wangv nyei. Naaiv mbuo buatc taux yiem kang naaic ninh mbuo buatc, mbuo buatc ninh mbuo nzorng ninh mbuo nyei win-wangv se maaih nduov wuov, zinh ndaangc ninh mbuo nyei ziangh hoc se ninh mbuo maaih guoqv. Meih nzaeng, ninh mbuo daaih nzaeng guoqv nyei jauv se naaic zuqc ninh mbuo daaih maaih nzorng nyei jauv nyei oc. Mv baac mbuo daaih mangc taux 44 naaiv yiemc naaiv Yesu gorngv taux, ninh gorngv njaaux taux mbuo, mv baac ninh gorngv mbuox mbuo, oix zuqc hnamv win-wangv caux daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo nyei win-wangv dongh haaix dauh mienh muoz? Mbuo nyei win-wangv se dongh mienv nyei hungh, Saadaan. Ninh oix dorh ziex nyungc jauv daaih hoic mbuo. Baulo duqv gorngv yiem wuov E^fe^so Sou wuov da'6 zaang da'10 yiemc mingh wuov oc. Mbuo nyei win-wangv se dongh naaic deix jauv mbuo oix zuqc mbenc jienv ziex nyungc daaih cingx daaih haih hingh ninh mbuo wuov oc. Mbuo oix zuqc daux gaux. Da'yietv longc jienv mbuo oix zuqc daux gaux bun dongh wuov zoux doqc mbuo wuov deix mienh se benx Yesu nyei njaaux nyei jauv, njaaux nyei waac oc. Ninh gorngv mv dungx zoux orqv winh orqv bun haaix dauh. Liuz yiem naaiv camv yiemc Ging-Sou maaih camv norm dorngx Ging-Sou gorngv taux deix jauv oc. Mbuo buatc taux naaiv benx wuov da'5 zaang naaiv daaih, tov zuiz oc. Naaiv ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn. Se gorngv mbuo maaih naaic deix hnyouv naaic, maaih naaic nyungc jauv naaic zoux naaic, ninh gorngv taux benx Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Eix leiz se oix zuqc zoux baengh fim nyei jauv oc, baengh fim nyei jauv, yaac zoux wuov zoux hnyouv suonc nyei, zoux longx nyei jauv. Naaiv yiem Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo hnangv nor. 46 wuov yiemc, ninh yaac gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv taux siou nzou-zinh nyei mienh se benx mengh dauh waaic nyei mienh. Yiem loz Ging-Sou gorngv oc, loz-hnoi Yiutai Mienh nyei lungh ndiev naaic, naaic jaax lungh ndiev naaic nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo funx benx mienh waaic mienh, dongh siou nzou nyei deix mienh naaic ninh mbuo nzorng haic oc. Ninh mbuo funx nyei jauv naaic ninh mbuo funx benx naaic deix naaic se benx mienh waaic nyei mienh. Naaiv deix mienh se benx tengx Lomaa hungh jaa siou nzou zinh nyei mienh. Ninh mbuo siou nzou daaih, siou nzou daaih mv zeiz ninh mbuo siou daaih kungx bun hungh jaa hnangv. Maiv deix zan kungx siou daaih bun ninh mbuo nyei I^saa^laa^en fai Yiutai Mienh hnangv. Ninh mbuo yaac oix zuqc, ninh mbuo oix pienx deix cuotv daaih. Ninh mbuo oix zorqv deix pienx deix, zorqv deix cuotv daaih. Liuz ninh mbuo longc, ninh mbuo ganh dapv ninh mbuo ganh nyei la'buoqc fai oc, ninh mbuo ganh longc. Aeqv, mienh yiem naaic mienh nzorng ninh mbuo nyei jauv se dongh naaic. Naaic deix jauv naaic se Yesu gorngv taux naaic siou nzou nyei mienh naaic se ninh mbuo nzorng se Yiutai Mienh nzorng nyei jauv se dongh naaic deix mienh naaic oc. Liuz ninh mbuo ndo wuov benx hnangv ninh mbuo nyei win-wangv nor oc. Yesu gorngv liemh deix naaic ninh mbuo zungv ndo wuov, se gorngv meih mbuo kungx hnamv dongh hnamv meih mbuo wuov deix mienh naaic, liemh Lomaa siou nzou zinh nyei mienh naaic, Yesu funx, ndo wuov Yiutai Mienh funx naaic ninh deix mienh naaic se waaic haic nyei mienh, mv benx nyei mienh. Mv baac ndo wuov Yesu fih hnangv nyei gorngv liemh dongh deix mienh naaic, mbuo se gorngv mbuo mv zoux naaic deix jauv, ndo wuov mbuo corc zoux jienv naaic deix sic, mbuo mv hnamv mbuo nyei win-wangv nor, mbuo nzorng ninh mbuo nor, hnangv nor naaic, liemh dongh deix mienh naaic ninh zungv yaac hnangv naaic nor zoux oc. Deix mienh naaic ninh yietc deix hnangv fih hnangv nyei hnangv nor zoux nyungc oc. 47 wuov yiemc caux 48 yiemc wuov, Tin-Hungh dingc daaih nyei jauv bun mbuo benx, bun mbuo benx ndo wuov Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv nyei mienh oix zuqc hoqc zoux longx, zoux baengh fim nyei jauv. Maiv gunv mbuo maiv dunh yunh mv baac mbuo horpc zuqc hoqc zoux nyei, weic zuqc naaiv se benx Tin-Hungh paaiv bun mbuo nyei waac. Zoux longx nyei jauv. Mbuo naaiv yiem naaiv ninh gorngv taux, Yesu gorngv taux meih mbuo oix zuqc dunh yunh hnangv meih mbuo nyei tin-dorngh Diex nor dunh yunh. Naaiv se mbuo buatc taux mv deix jauv naaiv se benx taux mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc hoqc zoux oc, hoqc zoux kuv sic. Mbuo zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zuqc hoqc zoux duqv, zoux naaiv deix jauv, hnamv mbuo nyei win-wangv, hnamv mbuo nyei gorx-youz, dongh ninh mbuo nzorng mbuo mv baac mbuo oix zuqc hnamv ninh mbuo fih hnangv nyei. Lengc jeiv nyei Yesu gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc fungx bun Tin-Hungh oc, fungx bun Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh ganh sueih, Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc, mbuo ganh, mbuo cingx daaih haih benx Tin-Hungh nyei njang, ziux Tin-Hungh nyei njang cuotv. Se gorngv mbuo mv hnamv mbuo nyei win-wangv, mbuo nzorng ninh mbuo, mbuo caux jienv ninh mbuo doix-dengc, mbuo daaih haiz mv bungx, mv bungx bun ninh mbuo, mv guangc zuiz bun ninh mbuo nor, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei mv haih hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo funx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh se mbuo oix zuqc zoux njang. Naaiv lengc jeiv nyei zoux njang bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh aac, mbuo aengx hoqc naaiv kang se mbuo duqv hoqc nzengc mbuo naaiv. Mbuo aengx borqv jienv jiex mingh, se gorngv maaih ziangh hoc mbuo aengx hoqc jienv nduov da'luoqc zaang mingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh oc.